Ahatia! He mīharo ki a māua ko Newt te tūhura haere i te taiao. Hangaia he pāhi tūhura māu ki te kāinga, kia pai ai tō mahi tūhura. Kia kaha e hoa mā! Anei ngā rauemi. He pene me tētahi pukapuka, he koata whakatata, he ipu koata me ngā taupoki, he pae pāpaku, he kō iti, he rama me tētahi pepa koata whero e iri ana mā te hererapa. Mā te pene me te pukapuka ka taea e koe te mauhanga, anei tētahi putiputi. Mā te koata whakatata ka taea e koe te āta titiro. Tirohia tēnei huruhuru manu! Mā te kō iti ka taea e koe te rapu haere ki rō paruparu. Titiro, he noke! Mā ngā ipu koata ka taea e koe te hopu i te ngārara mō te wā poto hei tirohanga māu. Kaua e wareware ki te whakahoki i ngā ngārara. Horapangia he oneone ki te pae pāpaku kia taea e koe te āta tirotiro haere. Āna, he pāpapa! Mā tō rama ka kite koe i ngā kararehe i te pō. He pai te pepa koata whero mō ngā whatu o te kararehe. Mīharo! Ka rawe! Haere ki darwinandnewts dot.